Revelation chapter 6 verse 10. Yale bana besho anke dipete ka hore ti amorene le tateng ya matlaga apara ni tla motsote tsa modimo hore le khone go fenya dipogo tsa diabo ba le tlhabano ya rena ba tia go lwa le madi le nama lwa le mebusho le ba matla le ba ba laola mafase ba le shishi lwa le memoya ya bobi le go sebakeng sa godimo ke gona e tlameng ka marumo otlhe a modimo gore ka motlamo be le khone go phema le tshale le emile fenje tsotlhe emanga le tlemile matheka ka theretso le apere sepema sefela sa toko dinawo le dule le tlemeletse go phafogela ebangedi ya kutso gagologolo le sware kotsi ya tumelo ye le kgona go tima mesebe e tšhumago ya yena e mobe ka yona le rwale kefa ya pologo le sware tšotša ya moya e le go lentšu la modimo le be barapedi ba go tliša dithapelo tsotlhe le kgopelo tsotlhe ka mabaka otlhe ka moya modiro wo le go phagamele ka go kgotlelela ruri le ka go rapelela bakgethwa ka moka. Amen. Ha re tswalle matlo bana ba modimo rapeleng ntate o shoma godimong papa go morena Jesu Kriste modimo wa botate go shitumelong modimo wa Abraham le Isaka le Jacobo. Amen. Heavenly Father re o leba gape mo mothapameng wa letšatši le modimo wa rena re tla mo fela fahlo sa gago ka boikokobetšo le boithobo modimo wa rena re lebelele ka botho modimo wa ka lentšu la gago ke le lebadilo modimo wa bophelo re a tseba re mangwalo ka moka modimo wa ka ngwadilwe ke moya mokgetho modimo gomme ga o motho ana le toka le ya go hlatholla lentšu la gago ntle le wena mongwe morena pele re a rapela bošomi bja letšatši le modimo wa bophelo ore theoga modimo matla ore fe anointing from your throne o God. Modimo matla re re tswa ka fa re kwe gore modimo go letse le rena mothape mo letšatši re o leboga modimo wa ka shofatša bohle bana ba gago ke ba modimo phelang se go fatša le melemo e tlo go bolela le ditsebetšo di tlo go kwa lentšu la gago mo le inele le matla la mphološi le marana Jesu Kriste. Amen. Praise God. Re a leboga bana ba modimo ka tša madulo a lena. Hallelujah. Amen. Hallelujah. So be ke sa phone ke mtlanka modimo maloba mo ke no mo tšalo modimo ntebeletse ka botse ke gona ba beile bolo mo arabe ke tšetši le lengwe la no mpotša gore motlang o kgweditše lefi ke mo tsebiše. Amen. Bjale ke sa tšeo re tlo ba taba ka pela ka ona mogwano mara o diregile bana ba modimo. Praise the Lord. Amen. Re badile bese ke ye morena Jesu tšatši le lengwe ile ya go tempeleng bibele re a fihla kwa ba mo fa buka gore a ba fe sermon ya letšatši leo o no bala verse a bolela sentence e tee ya ba re sebesitšwe. Amen. Amen. Bjale mopedi o mongwe a re little is much when God is in it and one with God is the majority. Praise the Lord. So bontši mo modimong a se quantity mara ke quality. Amen. Amen. Praise the Lord. Bjale mo re badileng mara ba modimo ke be ke bala spoken word fa mo profeta bolela ka the conflict between God and Satan. Amen. Bjale tlo ba setlogo sa rena mo mothapameng o ke thulano magareng ga modimo le Satan. Praise the Lord. Lefatsheng le re phela mo go lona bana ba modimo le ge re le ba Kriste a so re namile re na ba maoto ya ba re fitlhile kanana. Amen. Le ge lo re fitlhile kanana mara re a tseba re kanana tšhentše o le gore o thepe se e leng sa gago. Bjale re le bana ba modimo we are also in the battle ka ge bibele e bolela fa e re a re lwele nama le madi se se re botša gore o lwana re alo. Amen. Bjale o ka re o le mokreste o ikhwetša o salo o rwa re a setše o fitlha gona. Hallelujah. Praise the Lord. Bjale nto e re ilwang bana ba modimo a se theme mo lefaseng e thomile ko le godimong e be le nto ya barongwa re a tseba gore e be e lewa ke Michael le barongwa ba gae ba e lwa le Lucifer. Bjale bibele e re Satan a fenywa ko le godimong wa se tlhole kgwetša sekgoba sa gage a lahlelwa mo lefaseng. Bjale morena Jesu Kriste gore ke mmone wa le godimong bjale ka legadima mongwe o bolela gore ba madimabe ke ba ba agileng mo lefaseng gobane Satane o wele a tuka bogale. Praise the Lord. Bjale ge a wela mo fase bana ba modimo a se ke a relax a tšwela pele ka ntogela be a elwa. Hallelujah. Bjale ya ba gore Satane ko le godimo re a tseba gore o be a nyaka gore a be ka godimo ga modimo
o be rata gore a be le mmusho o tlong ba ka odimo ga modimo a mmusho o beng o le gona o le mmusho e leng mmusho wa modimo. Hallelujah, praise the Lord. Bjale le mo lefaseng re a tseba gore profeta ruta gore re laolwa ke matla mabedi. Two powers, ke the power of God and the power of Satan. Ke the power of darkness, ke the power of light. Ke the power of life, ke the power of death. Ke the good and the bad. Hallelujah, praise the Lord. Bjale ke ona matla a bushang mo lefaseng le re phela mo lona. Hallelujah. Bjale ya ba this conflict e tswela pele bjale ilwa ke rena re le bana ba modimo re lwa le yena Satane wa fentšong go le godimo. Hallelujah. Bjale mo profeta o re ge Satane a latlhelwa mo lefaseng modimo tsebile gore ntwa e tlo ba gona mo lefaseng. Bjale ge a tseba gore ntwa e tlo ba gona ya ba gore modimo o naganela bana ba gagwe gore ke ba feng se ba tlo go se šomiša o fenya mo ntweng. Hallelujah. Bjale mo profeta ona mo bukeng e ya The Conflict Between God and Satan o re modimo tabe o e bonetse pele mo page 9. Or God knew this great warfare was coming on between right and wrong, and he knew what the enemy was going to do. Hallelujah. Bele se se leboang gore modimo tabe o e tsebile gore ntwa e tlo ba gona and a tseba rona le na ba le tlo dirang. He know just exactly how to equip his people. Bele ge modimo a bonela ntwa e pele a tseba le rona bana ba gagwe batho ba gae o tshwanetse gore a ba tlhame ka tsela mang. Praise the Lord. Bjale mo re badileng Paulo se o re file mokgwa o ke tlhama kgatlhanong le ntwa e re tlong e elo. A re aparang ditlhamo ka moka tša modimo that he may be able to stand against the walls of the devil. Hallelujah. Ntwa ena e gona mara shintši re be mo lemong le lo re tlo gona go emela marumo a Satane. Praise the Lord. Bjale ge modimo a bona gore ntwa e tlo ba gona a ba tseba gore lena ba le tlo dirang, and then modimo a tseba exactly how to equip his people. So if we notice, the very first thing that God equipped his children was being infinite. He knows what it took to defeat Satan. Amen. And in Dr. Bishashi, at any time, any place, anywhere, on any condition. Bjale modimo a tseba lorna ke eng seo bana ba ga go se shumisha go fenya Satan mo ntong e ba tlong e elwa. Ene se ba tlo go se shumisha se tlo fenya Satan ka dinako ka moka mo maemong ka moka mafelong ka moka. Hallelujah. Now he wouldn't say I'll give them something here and then a few years later I may study out something better to give them and then after a few years later. Mbele batho go ka lebelela se shole o ka hwetša re ko morago go bo lewa mohlomong ba fošana ka maswika mohlomong ba nobethana ka diatla o ba thuntšana le ka marumo. Bele gentši o ya ba improve dibitša tša bona. Hallelujah. Bele mo modimong ga o bjale because modimo ke modimo wa bo sa feleng. A tseba le gore ke eng se ka go se fa bana ba gagwe ene se a tlo go re fa sona a se selo se tlo go fenya Satane temporarily o ra gore le ge Satane a ka tšhentšha mano a gagwe se modimo a tlo go re fa sona se tlo dula se fenya Satane mabakeng ka moka dinako ka moka. Praise the Lord. Amen. But God at the beginning gave his children the atomic weapon because he's in the infinite God. Bjale bana ba modimo ntwe e re fa khomotso mo meeng ya rena o re ge re tsena mo ntong re a tseba gore modimo o re file se fenya se o se bitša se se tlo go fenya Satane mo mabakeng ka moka. Hallelujah. Bjale mo verse 12 are for we wrestle not against the flesh and blood but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against the spiritual weakness in high places. Amen. Hallelujah. Wabona ge motho a elwa karate a train boxing le motho a long boxing a train karate. Hallelujah. Tshentse o tsebe le gore o lwa ntwa ya mokuta mang ene o tsebe gore le nabala ga o ke mang. Amen. Bele re a tsebe gore profeta o fela a fa di example ka di Olympics le dilo tše dingwe mara se ngo re di tsene no ba fa motlhala fela. Amen. O fela re the natural detype the spirituals. Amen. Bele ga motho a ile o lwa boxing ele heavyweight or lightweight sa pele o studisha motho a longolwa le ena gore na o lwa ka tsela mang. Hallelujah. O ra kgona go ke defender ge ba tlo tsena mo ringing. Hallelujah. Bele le rena bara ba modimo ge re lefa
Satan mo profeta wa re botsa gore ge re le phuthego re le in the quietness of the spirit, Satan a ka se ka dumela gore lemo leo le tswele pele. O tlo dira mokgwa gore a shoot poison mo o mongwe and then a leke go senyaganya lemo la mo phuthegong. Amen. Mara ge seo se diragala tshentse re boele go lentsung re tseba gore a re le nama le madi. Praise the Lord. Le ge le ka tseba gore Satan o tlile ka mang, mara motho wa la swanela o mo lwantša. Hallelujah. Se se leng gona re a tseba gore re lwa le mebušo ya sebakeng. Hallelujah. Wherefore take unto you the whole armor of God. Bele ge re seno tseba gore bana ba modimo re lwantsha wa mohuta mang, a re tšeeng ditlhamo ka moka tša modimo. Hallelujah. Praise God. That ye may be able to withstand in the evil day. Amen. Bele ge re le bana ba modimo re rapela re ipina mo molaetšeng re le ba modimo ka molaetša o mogolo wa re fileng ona. Mara šentše re tseba gore tšatši le lengwe letšatši la moloko le etla. Le ka tla le o tlela o le tele ka o tlela le tlela phuthego ka moka. Amen. Mara letšatši le la moloko a le re ge le etla le ikhwetše gore le itlhamile ka ditlhamo ka moka tša modimo gore le tle le kgone go ema ka letšatši leo la moleko. Amen. Mo verse 10 o rile finally be brethren, be strong in the Lord. Bele motho a leng strong a se motho a shikang ke diphofege di tswelela. Amen. Le go ka tswelela diphefo tše di tšutlang ka matla, mara motho o tlo šala eme because o strong. Mara le motho a le weak net fela o no emela moleko monnyane re no mmona šetše a wele. Amen. Praise the Lord. Bele sapele bana ba modimo a re beng ba batileng mo moreneng. Praise the Lord. And then re itlame ka ditlamo ka moka tša modimo o re tle re kgone go ema ka tšatši la moleko. Ge Satane a etla a šutha meleko ya gage e be gore bana ba modimo ba itlhamile ka ditlamo tša modimo. And then Bible e re having done all to stand. E re ge nako ya moleko e tla e be re dirile dilo ka moka o re re kgone go ema ka tšatši leo la moleko. Now seeing there was going to be a conflict and there was going to be a battle, God equipped his children with the right kind of ammunition, right kind of an attack. Hallelujah. Bele modimo ge a bona gore o tlo ba le ntwae a tseba o hlama bana ba gae ka ditlhamo tše di kaone tšeo di tlo go ba fenyetša mo lenabeng. Praise the Lord. Mongwe mo profeta o bolela gore rena re le batho a re kgone go emela Satane ka matla a rena. So modimo here to give us something that is above the power of a human being. Amen. Are Satan is more than a match for us. We know that Satan is way more than a match for any human being. Don't you never try to do it with your wisdom, outsmart him. You just can't do it. Amen. Bele wena o le motho o ka se ke wa lole Satane wa fele. Gore go ka re o tlo phinkishana le Satane ka bohlale ba gago tšentše o no tseba gore o tlo feila. Amen. Bele bana ba modimo Bibele e re botša gore re itlhame ka ditlhamo ka moka tša modimo e seng ditlhamo tša batho. Hallelujah. E seng ditlhamo tša kereke. A o tle mo ra go fa ka dithapo tšeo ke dilo tša kereke mara tšentše re tsebe gore na modimo o re lwela ka eng. Hallelujah. And then ge re seno bona ditlhamo tše modimo a re tlhamišang ka tšona re itlhame ka tšona Bibele re dire dilo ka moka gore re kgone gore o tlo ema ka letšatši la moleko. Hallelujah. And your feet shod with the preparation of the gospel of peace, above all taking the shield of faith. Ka mo godimo ga dilo ka moka le tšeeng sephema sefega sa tumelo. Hallelujah. Praise the Lord. Wherewith ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. Bele ga bana ba modimo re itlhamile ka tumelo re kgona go tima marumo ka moka a yo mobe. Hallelujah. Praise the Lord. Bele tumelo ke tumelo ya o dumela eng. And take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the word of God. Hallelujah. There is no apara kefa ya polosho. Richie chusha ya moya ele go lentšwi la modimo. Hallelujah. Bele Bibele moya e ya re tlama gore bjale re lo emelana le lenaba la rena ile go Satan. Hallelujah. Why? Because Satan o na le mmušo wa gage and mmušo wa gage o nyaka re o rene mo gohle. O nyaka re mmušo wa gage o rene le mo kerekeng ya modimo wa phelang. As much as a ile nyaka re mmušo wa gage o rene go le godimong. Modimo a re šogofatšeng. Hallelujah. Bele ke mebušo e mebedi e ya lwana
Hallelujah. Bibili iri kilifa matla ka udimo matla ka moka lena ba Satan. Amen. Bele ka le longola matšatšira tseba gore Nikodima go prupa gore gona le mebušo ya mebedi. O tla mo go morena Jesu gore na motho swanetse gore a direng gore a tsene mo mmušong wa Modimo. Amen. Bele Bibili ya re bontšha gore Modimo o na le mmušo wa gagwe. Gape mongwe Bafarisei ba re mo go yena ba re o leleka madimone ka kgoši ya meyo e mebe. A re mo go bona re ge Satane a ka leleka Satane mmušo wa gagwe o tlo ba divided. Amen. Bele se se re bontšha gore Modimo o na le mmušo, Satane o na le mmušo. Amen. Bele Bibili e ruta gape gore Satane ga a bule ntlo ya kgolego. He does not open the house of prison. And bele morena Jesu Kriste a tla re moya wa Modimo mo go nna gore ke tle ke lokolle bathupi. Hallelujah. Bele ke mebušo ya mebedi e ya lwana. Praise the Lord. Bele Bibili mo e ya re tlama e re reche se phema se fega sa tumelo. Hallelujah. Gore ka sona ka tumelo e re tlo tima di mesebo ka moka ya go fisha ya Satan. Amen. And then mola ka mo se a tleng re tswere tshosha ya moya e le go lentšu la Modimo. Praise the Lord. Bele ge re se mo itlama ka tsela e bana ba Modimo re lo o tsena in the more exercising, more training. Bibili ere praying always with all prayer and supplication in the spirit. Bele re le monto nge bana ba Modimo re tshwanetse o rapela ka mehla. Hallelujah. Re tswere re dumela lentšu la Modimo and then re rapele ka mehla ka diphegelelo in the spirit and watching thereunto with all perseverance. Amen. I know ba o rapela fela mara shintse o rapela o dumela gore Modimo o tlo araba thapelo ya gago. And then o phafoge ka phegelelo ka moka and supplication for all saints. Amen. Bele go rapela o rapelle le phutego ka moka. Hallelujah. O ska rapela thapelo e selfish wa gitlama o le noši. Amen. Bele re ka dira se bana ba Modimo ra ba strong mo lentšung la Modimo. E ska re ge o no kwa fela gore o na le bothata mo servicing ya ba shitse o ngadile o bona gore na le gale bentši ke bona. Hallelujah. Bele ge o etla mo servicing bana ba Modimo terror tše a be something e tlo go o tlama gore o tlo gona o emela motlang Satana o attack. Amen. Bele Modimo yena o re file ditlamo ka moka tša re gone o tlo ema in that evil day. That will sweep them all the way. Gore Modimo ga re fa ditlamo tše or the right kind of everything that they had need of fa batho ba gagwe. That will sweep them all the way from Eden to the rapture. Bele ga Modimo a hlama bana ba gagwe a ba fa ditlamo tše le gore di tlo ema kgatlhanong le Satane go thoma go Eden go fitlhella o tla tlhatlogo. What was it? The word. Bele ga Modimo a re hlama sebetša se a re hlamileng ka sona ke lentšu la gagwe. Amen. That's what defeats Satan is the word. Hallelujah. Bele ga o nyako tseba selo se se fenyang Satane ka dinako ka moka mo maemong ka moka mafelong ka moka selo seo ke lentšu la Modimo. Hallelujah. It will defeat him anywhere, any place. Now, why do we want to substitute something else when we have already got the best thing that there is, the word? Hallelujah. Bele ge re na le lentšu a ra swanela gore re leke go le replace ka se sengwe. Amen. Lentšu le enough go fenya Satane mo mabakeng ka moka. Bele ge re ka boela ko morago re bone gore na Satane o fentše bana ba Modimo bjang le gore bana ba Modimo ba fentše Satane bjang. Ko tšhimong ya Eden Modimo o file bana ba gae lentšu. Ene lentšu le ke lona le re protectang. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. But after you become a Christian, then you are fortified by the word and any promise in the word. Bele mo profeta ore go se no ba mo Kriste o tshireletse ile khatlanong le attack ka lentšu le tshepišo e nngwe le engwe e le mo lentšung. Hallelujah. Bele se se ro re ngwana wa Modimo ge o etla tlhabano o lebella ko lentšung o lebella le tshepišo ya Modimo re reng. And then go se no ema mo lentšung la Modimo o ka mo mora wa lentšu then lentšu ke lona le lo tshireletsang. Hallelujah. Bele Modimo ko tšhimong ya Eden o file bana ba gae lentšu and as long as ba le ka mo mora ga lentšu ba tshireletsegile Satane a ka se ka ba dira selo. Praise the Lord. Bele ge Satane a le ka gore ba tloe mo lentšu la Modimo a ba tloša mo mmušong wa Modimo a ba tliša mo mmušong wa gagwe. Praise the Lord. Sa mathomo sa se dirileng o ile a theka lentšu
because ke lona le a tsebang gore le ba tshireledi. Praise the Lord. Mohlomong a re no e bala ka mo profeta a bolelang ka gona fa. And we know how the battle went. We know that Eve lost the battle because she relied upon reasoning instead of a faith in God's word. Remember, agar Bible fa re tsore sepema se fega sa tumelo. Ora gore ge o dume ge modimo o file se betja se sa lentjula gabe. Ele lentjula ga le fenyang Satan. O tlo itšireletša ka eng ka gore dumela lentjule. Praise the Lord. Bele efa le Adam ba filwe lentju. Bele Satan wa tla wa attack. Gore ba mo fenye Satan o ile a leka gore a hlasele se tsa ba gore se ba tšireleditše. Bele a attack lentjule le tšireletseng bana ba modimo. A botšiša efa gore na go sepela bja motšhimong fa. Bele efa no modimo o ile a re fa lentjula gage a re botša gore re ka ja dikenyo ka moka tša motšhimong. And then fela se sa botsile bobe ke sona se re sa tswanelang lo se gwata. Hallelujah. Bele Satana ta ona mo atoma original yena gore na e ka go tsaba ke ka lebaka la eng gore le se ka se gwata se tlarese. Bele a mutlisha mo lo reng original lentjula modimo ona le gore a le dumela. Praise the Lord. Bele lentjula modimo bana ba modimo le go ka se le kwishishe sa ga o ke o le dumela. Se wena tshentse o se dire go gore o rialo morena go felela ona fa. Hallelujah. Ka le ka o hlalosa gore ge Bibele e re basadi ba skarera wa le ka o ya rena ga botse ke ka lebaka la eng. Hallelujah. Dumela se modimo a se boletšeng. Because go ka ya go reasoning o ka fitla mo lo reng a ke re kwele gore Satan is more than a match no ka se mo fenye ka wisdom ya gago. Gore ge sentse pengitšane le Satan ka go reasona ne o tseba gore o tlo fela. Hallelujah. Praise the Lord. Bele says efa be swanetse gore a se dire kuno ema mo that say the Lord. Gore o rialo Satan morena o rialo then gara tsonela o tshwara se tlhare se ibile ra tsonela go se bele efa yena aleka o reason le Satan and then Bibele re mafelelong ke ge tšea bona re no man tlhare se ka re se botse ge se ka je a sa gopola rena modimo o rile. Hallelujah. Why? Because Satan o tlasetse lentšu and ba gona motšea ka mo protectioning ye modimo mo protectileng ka mo go yona a montšha mo tšireletsong gage a thoma o dila le yena ga botse. Hallelujah. Bele le rena bana ba modimo ge re ka se dule behind the word kona mo re tlo go fenya gona ke thabisha ke mo profeta o re ge modimo a be a rata o bolaya Israele ge ba sa dumele moshe o no tšea lentšula modimo a le gasha mo pele ya modimo and a re modimo ka seke a gatekela lentšula gage. Praise the Lord. Amen. Bele le rena bana ba modimo ge re tsena mo molekong sa mathomo se re se dirang go gopola rena modimo o reng mo lentšula gage. Amen. And then ya ba gore re tšea modimo mo se a se boletšeng and then ke gona mo re tlo go fenya Satan gona. Mo profeta re the word of God there's no way around. Fortified all the way around everywhere. Bele lentšula modimo le re tšhireleditše le ka gore dukologa. Thus saith the Lord, thus saith the Lord. You are working, you are talking, your business, you are associated, and everything, put the word of God first. Amen. Bele dilo ka moka tšeo di dirang gopola gore na lentšula modimo le reng molemo le o le mo go lona. Hallelujah. Bele go ka thoma go gopola gore modimo o reng and then wa dumela se lentšule se boletšeng ke gona mo fenyang Satan gona. A re feng example mohlomongwe mo phuthegong o thoma go bolela gampe and wa ba wa tseba gore sister so ene so o boletše ka nna a re a bolela le sister so ene so goba mohlomongwe ebile o boletše gampe ke bagolo ba phuthego wa gore no ape ba tlhanka ba modimo ba bolela re wena sister mamang o dira se le sela. Praise the Lord. Bele e ka ba gore reaction ya ga o shintše bo o kwata lo thoma o rogana ke lentšula modimo le bolelang gore o swanetse o dira bjale bele re fenya bjang bana ba modimo e ya go Bibleng o ko rena lentšule re o direng mo maemong a mohuta o and then o tlo bala morera Jesu a re ba o tlaišang o ba rapelele. Praise the Lord. Bele go ka hwetša answera mo modimong wa tšea tumelo ga wa dumela se modimo a se boletšeng wa khunama ka dikuru wa rapelela bana ba modimo ba ba boletšeng gampe seo ke phenyo ya gago. Hallelujah. Praise the Lord. Mara go ka thoma go atlela ke moya o mongwe mo pelong ya gago wa ba go re ba ka se bolele ka nna ka ona mogwano se wa se lentšula modimo ke dikgopolo tša gago ke di-emotion tša gago. Praise the Lord. Pele Satan o ntšhitše mo mangwalong mohlomongwe le o nagana ka mangwalo a o nagane sa ga o šitše no ba gore ke tla ba botša. Hallelujah. Pele ke ona mo re fenyong gona bana ba modimo ge re salwe ka lentšula modimo
Praise the Lord. Modimo o re hlamile ka lentswe la gagwe mo maemong ka moka e seng mo maemong a itseng fela. Amen. Hallelujah. Ene bjale setlamo se re fileng sona. Moprofeta o re bontse gore a se fe some specific people. A se sa ba re fela, a se sa ba go le ba phuthego fela. Amen. Mara o se file ngwana o mongwe le mongwe wa gae wa modumela. Amen. Praise the Lord. Whether you are a sister, whether you are a brother, lentswe ke la gago. Ene go lo dumela o tlo fenya ka lona. Hallelujah. Praise the Lord. Modimo ga a go dithapelo tša bagolo ba phuthego fela. Amen. Mongwe moprofeta o boletse tabeng it was so striking. A re o bone ngwana wa gagwe wa 3 years. Amen. A rapella ngwana wa segole ene ngwana o la a fola. Praise the Lord. Bele se se thoma gore bontšha gore lentswe la modimo a se la batho ba ba itseng mara ke la batho ka moka. Hallelujah. Bele ga modimo a re fa sebetša se sa gore re kgone go lwa le satane mo maemong ka moka ga se a se fe fela batho ba ba itseng mara o se file bana ba gae ka moka. Hallelujah. Bele ke ka baka le bana ba modimo go leng botlhokwa gore ge re le ko magaeng a rena re ba le lentswe la modimo. Amen. Tseba gore na modimo o reng, tseba gore na tshepišo ya modimo e reng. Praise the Lord. A re motho mongwe o tshwere ke bolwetse. Amen. Hallelujah. Sentse o tseba gore na mo le mongwe le o le mo go lona tshepišo ya modimo e reng. Hallelujah. Ge ka mo gae dilo di sa gotlhane o sena dijo motho mongwe go ena le go thulana ka dipolelo le tše dingwe lentswe la modimo le reng. Praise the Lord. Ene ge o ka tseba gore na lentswe la modimo le reng wa dumela se modimo a se bolelang gona motho go fenya gona. Hallelujah. Why? Because satane le ge a ka rata a ka tswila fentse lentswe la modimo. Praise the Lord. Moprofeta o fela a re bontšha example ya ge morena Jesu as no faster for 40 days. And then after fasting ya gage ke ge satane a mo approach a tlo mo leka. Praise the Lord. And a re morena Jesu a sa šomiše maatla a gage go fenya satane. Hallelujah. A se šomiše maatla a gage o bolela Satan out of existence. Why? Ke eng se a se šomišitšeng o šomišitše lentswe la modimo. Praise the Lord. Every time ge satane a leka go mo iša mo reasoning o re ge o le morwa modimo dira se o re šentše a reasone mola gore okay ke le morwa modimo o re nka a fetola maswika a ba bogobe mara morena Jesu ka mehla ge a fetola o fetotše ka lentswe la modimo. And then bibele e re botša gore mafelelong a re get thee away Satan. Hallelujah. Ya ba gore Satan o fentšwe mara morena Jesu mo fentše ka eng ka go mo koutela se lentswe le se bolelang. Amen. Bjale o le ngwana modimo mo maemong ka moka e ka ba go mošomong ge ba ka o treata bad e ya go lentswe la modimo o ko gore na modimo o reng mo le moleke mo go lona. Hallelujah. Bibele a kere e ya re botša mo o re praying always with all prayer and supplication in the spirit. Amen. Bele ge re le mo ntlong ye re lwa kgatlhanong le satane re be ba go rapela ka mehla. Amen. E se ka ba ka motlho mongwe e le ka tšatši la moleko a kere bibele e re botša gore ge re seno itlhama ka ditlhamo tše e be gore ge the evil day e tla e be gore we have done all to stand. A re le ko dira dilo ka moka mohla re le ka ara moleko moleke go etla o re kwetša already re ke tlhamile. Hallelujah. Praise the Lord. Ge o ka nyakolla motlho mongwe maemo a sešole a dinaga o tlo kwetša gore already ba na le dibetša already ba na le mašole ba prepared for ntwa le pele ntwa e ba gona a ba re mola ba e gore no naga e itseng e tla e tlo re tlhasela ke ya be le ona ba recruiter gore re gopela banna ba age o thoma ka e o fitlha ka e ba apply ba tseba be mašole no a e be bjale already šetše o ena le mašole ba ba trainer letšatši le letšatši dibetša ka moka di šetše di le ready pele le rena re le bana ba modimo re tseba gore re motlhabano bana ba morena re swanetše gore ka dinako ka mehla re ikhwetše re le ba leng ready gore ge ntwa e tla ge moleko o e tla o ka ba o tlela individual e ka ba o tlela phuthego ka moka o re khwetše re le ba itukišeditšeng go tlo fenya mo molekong o. Hallelujah. Wa bona a re feng example le mo sekolong ngwana sekolo a tshwanela go thoma bala ya kwa re ka Monday ke exam ba ka Monday ke test. Hallelujah. Tšhentše re le ge a ka be a tsena mo tlaseng a khwetša le gore o be a sa tsebe gore ke test a kgone go no phasa ntse o le bjang why ge a le ko gae o tshwanetse re a dule a studiša and then a be prepared all the time e seng e fela o no ka gore no moleko šio o etla ke
ke nako ya di-exam ya ba lona motho a re ke ya cross night a se ka mogore tshwanetse o bereka ka ona re le bana ba modimo o rapela re a rapela le moleko go o seo hallelujah and then ge moleko o etla o khwetše gore batho ba stable ba tiile mo moreneng ene modimo ke mokgwa o ileng a o fa Joshua a re be strong. Amen. And over of a good courage. Hallelujah. O eleletse ka melao ya buka ye o shego le mosegare. Amen. Are go ka dira bjalo you will succeed. O tlo prosper mo ntong ya gago. There will be no man wa ka go ema mo pele ga matšetše a gago ka moka a bophelo. Hallelujah. Le rena bana ba modimo ge re ka challenge la modimo ra phela ka lona. Ga ona le ka moleko le o moteo ka o ema mo pela phuthego ye bana ba morena. Hallelujah. And then mo profeta o re botša ntong mo ke re mohlomongwe nka e bona ge re le bana ba modimo re rapela mmogo re tshwanetse ba mo lemong la mohuta mang. Praise the Lord. And then le mo le ge le ka bona mo phuthegong bana ba morena le tlo ba phuthego e matla phuthego e fanyang Satan ka dinako ka mehla. Or bride is adorning herself with all the fruits of the Spirit following it, assembling together in the fellowship of the word. Hallelujah. Re kopane mmogo re kopanetse mo lentsweng la modimo. Fellowshipping of the word. That's right. Fellowshipping, sitting together in heavenly places in Christ Jesus tonight. Amen. One accord, one place, one spirit, one mind, one hope, one God, one purpose. Amen. We are in one place. Mara areba peluti. Hallelujah. Are moya o moti are khopolo ete re tlopalla go go fenya bana ba modimo bele maemo a ke maemo a re sonetse re ya lokishe pele moleko o eta and then re be ba kholofelo ete re rapela modimo moti and then re be ba morero o moti. Hallelujah. Praise God. That is why Bible till we come into the unity of faith. Mongwe Bible re bolelang se sete. Hallelujah. Bele modimo wa re tlama bana ba modimo motho ka motho o re sama gape re le phuthego. Hallelujah. And then mo profeta re sa fetša fa ore ka dinako ka metla stand in your fortified condition. Mlemo le o tshireletseng gona kgatlano le kgatlano amile le tlhabano ke mo lentsweng la modimo. Live or die o phela go ba go kwa sink or drown stay right there just the same. Hallelujah. Bele bana ba modimo dinakong ka mehla emang mo lentsweng la modimo. Ka re go tsena mo melekong wa thoma go bontšha tlhao ela re tsebang o ba o tsebang gore le bo malome ya bana le yona. Hallelujah. Go pula gore ngwana wa modimo ya go lentsweng la modimo le go ka ikhwetša o tlalelane ka di emotion tše le goreng wa gore ke bifetšwe ya mo lentsweng la modimo o ngwana wa modimo o ipotšiša gore na what must ke eng se ntate o šoma godimo a ka thabela gore ke se dire ke eng seo ke le ngwana wa modimo ke swanetse o se dira ge ke lebane le leemo la mohuta. Amen. And ge o ka ba bjale bana ba modimo le tlo ba batho ba ba fenyang mara skara emela until moleko o etla because ba bangwe moleko o etla o ba khwetša gore they are not strong in the Lord already ba weak a se batho ba o bala lentšu a se batho ba o rapela ka mehla and then ge moleko o etla re tlo khwetša gore o mongwe ba re no sister mamang re kopane le na tropo apere borogo bjalo o thoma o ipotšiša gore mara kgaetšedi ola for so long ga no bea bona eng ya ba etla sebeseng and then o khwetša gore mamang o kgawane le mosadi dilo tša mohuta bjale e ba gore di šupetša gore batho ba no ba etla kerekeng mara a se gore ba itlhama ka lentswe la modimo bjale mopedi wo mongwe gore it is so sweet to trust in Jesus just to take him at his word. Hallelujah. Bjale go ka tshepela lentswe la modimo le tlo fenyetša mo maemong ka moka ka dinako ka moka bjale a re tšeng lentswe la modimo serious bana ba morena and then ka mo maemong ka moka Bibele e re rapela ka moya and then o sa ithapelelo le noši o rapella ba kgethwa ka moka o rapelle bareri o rapelle bagolo ba phuthego o rapelle dikgaetšedi tša gago o rapelle bana ba eno mo moreneng selo se se tlo le tsema mmogo ka lerato and then you will be overcomers. Modimo a lešego re a le wa modimo re kole lentswe la modimo ka itonofatše
God bless you, my brother. Modimo o dira ka botho, amen. Lentswe ke la ka le ke la gago, amen. Le tsie jwale bana ba modimo. Dilo tse bua di bolelang a ke dumela ge le re barapedi ba nnete ra di kwa ka mo. Motho ke go le kudu, amen. O lo le wena mo dikgopolo tša gago, di-doubt tša gago, o tšhotsofala ke lo tse o lwa le tsona gore o ye gona o ema ka metla mele ko e tla e ra gore o tloge. Ka re ge o thoma o tlhana le selo se sengwe ntwa mathomo Satana wa botsana gore o diriša ke kereke, o diriša ke ntho o e dumelang. Nkebe se message, nkebe nyo le kgona go utswa sketenyana, nkebe se message, nkebe o bolela maganyana, nkebe se message, nkebe o kgona go connecta le batho. Gore Satana o fa mabaka a o blame ntho o e dumelang. Jwale ke yona ntho e borwa e bolelang mo lentswe la modimo. Ka modimo a ka re thuša bana ba modimo re phagofoge se ka ba ra fa Satana sebaka. Amen. So re fitlhile bofelong bana ba morena. Ino ba re ke a bona ra tshwara dibuka ke be re tsore dibuka be se jo opela se fela se swane se re dikunutung le morena. Go jang ka ba teng ka metla ka mamela ka moga ka moboga gore go ne le nthuti dingwe ba modimo ga dikunutung le morena ra re ke eo ke a gago le ka gae o le tee le wena go tsa morena taba tsa gago. Amen. So maraka o jalo ka ra rena dibuka ma re emeleng ka maoto bana ba morena. Then just one small announcement. Amen. So we're going to open a song and then Arenuring Rialeboga. Modimo wa rena wena motlhodi wa legodimo le lefase lebitso le le mmatla la Kriste Jesu re a leboga. Modimo wa rena re tlogile gae re sa tsebe tsela wena o tlobolela nna ka yona. Modimo wa ka gane wena o re tshwaretse letle la bophelo letle la re fa maatla la gore tsoša ka ra seemo se sengwe le se sengwe. Modimo wa ka re kgone go tšea ka ra tlhabano e re lebaneng le yona morena. Re a leboga Modimo wa ka lentšu la ka metlha le dula le lebane morena. Lentšu la ka metlha le dula le na le tsešeletšo Modimo le ka kgoši le tletse ka bophelo le kgalema le letša le maatlafatša le tiiša. Modimo wa ka re leboga kgoši ya bophelo o sa boletse le jwale Modimo wa ka thuša pelo e nngwe le nngwe e bileng ka fa morena. O ka re ka ra boela ga ra lebelela ka ra maphelo a rena Modimo wa ka ra lebelela ka ra meboya ya lena le dipelo tša rena Modimo wa ka re hwetše mo ntwa e dutšeng gona Modimo wa ka re kgone bona ka metlha ge re lebana le seemo re ba re le ko kae ka lentšu la papa re thutše le kgone go dula ka metlha re tiile mo lentšu la ga kgotši ya bophelo re tle re dilo ka moka ka dira re eme Modimo le godimo le lefase re thutše re tsebe ka metlha ge re tla mo ngwakong wa go kgoši ya ka go tlo hwetša dijo morena tša gore fa maatla go kgona go emelana le meleko ka moka le ntwa ka moka le mošomo ka moka wa borapedi. Ra kgopela le jwa le senatla sa legodimo tlhonofatša bana ba gago wa ba tšere nako tša bona go tloga magaeng a bona ba e tlafa Modimo wa ka re a tseba Modimo wa ka e be se ka lefela Modimo wa ka bona le se bona o rata go se fitlhile mo dipelong tša bona le jwa le Modimo wa ka re a dumela se fitlhile jwa le papa ba fe maatla a go kgona go se tšea le go dira ka sona mo magaeng a bona Modimo wa ka tlhatswa dikgopolo tša rena senatla sa legodimo o tlhatswe dipelo tša rena morena o tlhatswe le meboya ya rena Modimo le ka kgoši o tlhatswe le mebele ya rena Modimo le godimo le lefase re tšea maphelo a rena re a bea ka fase ga taolo ya lentšu la gago Modimo wa ka re kgabara ka moya wa gago ra maatla tlo tloša maatla ka moka a leswisi morena a ka ba gapetše maphelo a rena Modimo wa ka malapeng a rena mešomong ya rena Modimo wa ka mo otlhe mo re tsamaya gona Modimo wa ka
re kgeila tšotšotlhe tša lenaba ka soto ya lentšu lebitso le le maatla la Kriste Jesu re rapela ka maatla bana ba sa tlile fa modimo le ka kgoši o ka re ka tloga ka fa modimo wa ka o mongwe mongwe a tshwere ke tlhase modimo wa ka ya lentšu la ga papa a kgone go laeta le bone kwa yang gona modimo wa ka naga ka moka kgoši ya ka e tlale ka seetša sa gago modimo ka tlhonofatša bana ba gago re sa tlo tsamaya re ya magaeng a borena o dire ka botho morena tlhonofatša le ngwana a borena o sa mo šomišitše ka tsela ya modimo wa ka mo okeletse morena ka maatlo tlha re nyake mantšu a mantši a botlhale re tlhoka lentšu le le nang le moya ka gare go tša bophelo ka maatla gobane o boletse wa tlhaka lengwalo ya bolaya se se pedišang ke moya ka maatla tlhale ba lentšu lao le letšwetše matši ba lekgono tlhonofatša bana ba ka moka papa o thintše maatla ka moka boroko le go nyama modimo wa ka le matsolo a lapileng re fe maatla go kgona go ema modimo wa ka re kgone go bona mphapatlogo modimo le kwa kgoši o tshepišitšwa ba ba kgethwa morena re a kgopela bjale papa tsamaya le rena kgoši ya ka sa tlo tsa mafa o le dire ka bothilo ka moka re di kgopela ebile re dumela re leboga lebitso le maatla la morena le mphutšwana Kriste Jesu re leboga amen re a leboga bana ba modimo a kgoši wa tlhonofatše a re no dulang fase